Ai, ahemphu lo. Lapu alang ke, ahemphu lo. Dak re lo. Okarjang atum ta kehek lok lo jaru. Mate arphek hek. To arphek kerak lok lo. Yo. Hello guys, welcome to my YouTube channel, Rupison Karbi Vlog. Don marli atum. Pini abang ke hedi, neli pusitame Riso Nimso ajeng nangkedun, arphek kesat, yo, si non abang ke nelitum pusitame arphek kesatji adim along plam nangle-etlo. Yo, lapu risomar atum lo. Yo, lapen lapu ta lo, lapen halapu lo man ta lo. Yo, lapu Okarjang atum ta pini ke jaru kesatpo. Ako kevang me pusitame dolang hedi nonsi kevang itum na dolang Okarjang atum pusitame. Oh. Lapen lapu neli ong atum ajaru lo pini ke kesatpo. Ai, ahemphu lo. Lapu alang ke, ahemphu lo. Mate pini dak Riso Nimso ajeng keton ahemphu lo. Ajaru kesat. Lal. Pangcheng iphan. Nelitum yo langpong lake arjang langpong manse nelitum ke lang ta kejun-i lo mate sat ta kejun-i lo yo. Lason Riso Nimso ajeng ahut pulote hedi. Yo lapen kesa lo, lapen labang kove lo, lapen adunthu nangpaklang pathik. Lapen lang keso ta labang ke la langpong manse kemung lo, lapen sa pusitame hedi akemung, kemung pusitame do, lapen labang ke lang lo yo, langthe pensi lang pusitame keroi roi lo. Yo. To Philippine nanglang tho. Nang nang luti. Oh, don marli atum non ke arphek pusitame arong kangbe lok lo kedong lok lo. Yo. Lapen hap lo bang sabun bom lo, lapen nelitum abang ke yo arphek arong lapu. Ya, apa krep mate kedong lok lo yo lapu. Kesat meji aphan hedi yo lapu yo pen, lapu arleng dolo yo. Lalo. Lapu neli nok pusitame yo. Oh, arphek arong kedong lok pakrep. Yo. Oi, Masi. Lala, yo. Oh, la, Okarjang atum ta kehek lok lo, jaru. Mate arphek kehek lok lo. Okarjang atum lo. Jubin ta. Arphek kehek lok lo, Jubin. Oi, handsome boy. Don marli atum non abang yo kesang lo, an chepo pangdeng lo. Pu Borsing, an sing la yo. An chepo pulo lo. Lapen pu Bikrom dolo yo, risomar Karjang, lapen ke yo, neli pusitame di risomar kangthir lo. Ke yo, hang mati ya, nangdun lo yo. Ingthir vet. Ingthir vet. Yo la ok abor lo. Kopi ok ne malom si unboxing po sitame. Malom si ingpu po. Han hor bom lo yo, Philippine lang. Yo, ini ke inglong an normally tum de yo, hem nai bor dun hedi, lo pen yo an ta. Nelitum ke tiffin ason e komo de, lo pensi oh. Lo pensi an so. Oh, oh. To malom, malom lar po. Oh, oh, kariang tu ta. Han pulote alu pen dali han. Oi, to. Ya, don marli atum, ya, neliphan pusitame hedi. Pini ke Klengsarpo aman vophu ta long, lapen horbong ta long. Dalam horbong ali bom. Don marli atum. Ok abang pulote boiler ok, lapen burma. Hor hedi cuma dolo risomar si hor kali lo yo. Te hor kali tha chetang sar lo mo ho. Te pu khobor pi thret pada ho. Te ong lo pini ada pini ani nangli tamar era pu sarang te ho. Ehem de nam biang nam to nam bri kali pharo kali jo. Tum ta jo supen ni jang pen si tum ta. Chenam chinum ho. Oh, don marli atum yo non abang pulote hedi, Chotamari arnam pusitame puerlo, lapen non abang kecho ke-un angdenglo. Nelitum ke lasonlo, aron hedi. Yo, lo. Yo. An cholok lo ki ha. Oi, chardak. Mati rong hang chardak, mati dia Facebook komen. Yo, an cholok lo lo. Oh, lapen neli sitame non abang an chuipo. Lasi. Non ke an cholok lok lo, riso mar atum pusitame. Lapu neli ong ta non Chotamari bomlo. Lapen lapu hai ta Chotamari bomlo. Local bo, local bo. Hai po. Jubin an chobomlo, lapen lapu nilok pusitame an chobomlo, lapen hor pusitame junbomlo. Lalo. Pini ke lapu alangli si nangkedunpi, la neli mehai atum aphan abang ke hedi. Lapen lapu ke hat. Ijang Ronghang chardak, lapen pu Probin, lapen pu Gosing, lapen labang neli vanlo, lasi neli pusitame an chopo. Oh, don marli atum non abang ke nelitum kadokave riso nimso do-an ta an tangthe mane Chotamari tangthe athe lo, lasi non abang ke kesang lo mate arphe kacherak lo lasi. Kadokave ta nanglang non-ik tha video abang lagi cheng pen kejut an dei. Oh, don marli atum non abang yo arphe kerak lok lo. Yo, puni choro actor sa tang abang cheng dei. Pator. Arphe kerak lok lo ta, risomar ta non ke. Oh, Jigor Singh. Arphe rak thekpik abang thulo lata, lapen pu Bikrom, lapen adun thu dolang, dolang ta yo, Probin, lapen kehat. Alangli ke Ronghang chardak. Bek jam itu ko-an ma theklo alangli ke ingdeng hot shop pen che, jeng ron ma thek. Lapen nanglitum kelang pen ta uff, buat an do yang apa ni pore. Karjang atum ta arphe kerak lok lo, thera nangne, mo nangtum je theklong, chelai tu, chelai longle. Lapu ni pini. Lapen labang ethom mane Philippi side lo, the mane Teronpi ni Philippi mati di. Yo, lapen pu Philippi Regina lo, lapen pu Philippi Renuka, alang jadi neliphan therakpik, aong an therakpik na lang he. Aong an therak ne, nete Karbi Anglong arat aphan therak ne chini der lan nong e. Lapen lapu ili Philippi ta. Tak lo kesang lo, mate kerak lo yo. Oh, don marli atum non abang ke yo. Sang-et, jat-et, aphi jara tanglir lapu non. Kisa damthuipo yo. Keduka bet, gusta me hedi. Kapo yo. Non kisa damthuipo, pu bor lo yo. Kapo yo. Kapo. Non kisa lok lo yo, ang beng lok lo. Andira gusta me hedi. Oh, betul lo ke yo. Karang kan lumpen arphe kangbe. Aphang ethi. Bit kedo si kachima. Pu, karya atum lo dei. Aber atum. Karya atum dei. Sa. Pulo mentah hedi akan okang bek tetap ke sirap lamdoi. Susah mai si. Apa yang sadong lo ma? Akimi. Oh, kita klasi ke omang. Don marli atum, non abang ke nelitum tame o kam klem tame confirm lo, pini a-video mane pini a-vlog tame neli ladak mate neli lapu-an si, neli pen thi kok kok, neli pen thi kok kok mate a-video along neli tong kok nang, neli thak ne.